Climate smart agriculture transformation no kuhinga no kuri isoko tarukuteganisa by'obuhangwa obwe barukwera abahinji n'abari isoko kugira emisharuro mingi otireho no kubarondera obutare hatabireho kushisha by'obuhangwa. So our coming to Chegegwa today was to really see how far we have moved with implementing the project. But most importantly, how ready farmers are to implement the project. What we shall note in the project is the word transformation. As the project ends, we need to see change. Enteekateeka egi neija kuba neekora omu za districts nkaaga na mwenda okumara emyaka mukaaga obwe rukushajwa banka y'ensi yoona ha sente z'orukwingana miliyoni 350 omu sente za dola. Climate Smart Agriculture Transformation Project nikimanyisa ingu ebyobuhingi ebikurinda ebyobuhangwa obuhangwa bukikara buli buyonzo kandi ebyentasha bikeyongera tukongezaho n'akatale kandi tukakesha n'endwaire omu birime byaitu rundi omu bisoro byaitu. Project enu y'emyaka mukaaga ntwija goboramu abokuwa 1 netwegesa okulinda ebyobuhangwa kusigikira ensi ko kwegenzere neba dry hati tukubyara emiti nikiretereza ensi kuba yobuhangwa oburungi okuba n'enjura tu netukonyera okurora netusagika okura twabingo bunako omurjege gwenteekateeka egi neeza kuba neeshagika okuhinga kw'omwani okuriisa enjoki okuriisa ebyenyanja okuriisa ente z'amatotireho n'entinde ezirikuremesa abantu okutwara emishuburo yabo omu butare entinde ezirikuza kutindwa harimu biyindo kishagazi hamwe na mitwe y'enkoko. Omu Climate Smart Agriculture ekimu habikubasabwa kukora ngo omuraba ni mulima rundi ni mukora byone mukora hantashe yanyu mulinde obuhangwa bwensi. Tureke kutema emiti tutakubyara ki tutakubyara emiti ndisho tureke kuza amizi gakuruga entobo y'amizi amizi gakuruga tukahingaho kandi twakubire nta protecting and kwamizi gagumize okucecerezebwa kw'ebyobuhangwa kunjiza hampinda hinduka yensi na mnongo kuretaho ecanda amakuraga gashakwa Philip Marangira.